Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour faire une citrouille pour Halloween. Donc j'ai déjà fait celle-là hier. Donc avouez, elle est ouf. J'ai regardé. Il y en a beaucoup qui m'ont dit que c'était pas moi. Mais si, c'est moi, regarde, je l'ai dans les mains. Pardon. Alors il y a cette deuxième citrouille. Avouez, elle a un style avec sa dent noire. Bon après c'est... Donc il y en a une deuxième. Je sais pas, vous préférez laquelle. Mettez dans les commentaires celle que vous préférez le plus. Attends, parce qu'elle vous regarde même pas, elle est pas polie. Oh, voilà. Numéro 1, numéro 2, c'est quoi? J'ai la photo de la citrouille que je vais essayer de reproduire, mais franchement vous attendez pas que ce soit la même parce que va sûrement avoir des défauts. On va prendre le gros couteau des familles, et puis on... Ah non merde, j'ai pas emmené le marqueur. Un bon marqueur tout d'abord. Par contre ça m'énerve. Ah non, ça peut être beau après. Hein? Je fais un capuchon, donc le moment chiant c'est où qu'on va vider la machine. Mais c'est pas grave. Hein. Merde. Merde, attends, il est bloqué. Hop là, donc on va... Tu me perturbes. Ah! Ah. Non mais attends, mais il est possédé ce couteau, c'est pas possible. Il fait de l'asthme, je crois, le mec derrière nous. Je vous invite à le faire sans vous couper les doigts, ce serait cool. Mais franchement, ça peut être cool de voir vos créations. Hein. Vous pouvez m'envoyer vos créations si vous voulez. Allez, voilà. Rien que pour ça, j'espère que vous allez vous abonner parce que franchement, c'est du taf. Hein. Allez, oui, oui, allez. Ah bah, oui, c'est bon. Eh mais voilà que... Reste tranquille. On va faire le petit chapeau, hein, c'est parti. Donc là, j'ai fait le capuchon, mais j'espère juste qu'il va tenir. Parce que, vous voyez, celle-ci, bah, le problème qu'il y a, c'est que le capuchon ne tient pas. Ah, bah, voilà. Voilà. C'est la citrouille du monstre à côté de nous. Tu sais, on va pas te manger. Hein. Aïe, ah, le con. Oh, merde. J'en ai marre. C'est horrible l'odeur, putain. Moi, je te jure, j'ai du mal avec l'odeur de ça. Et hop. Oh là, ça c'est beau ça. Le nez carré, pas mal. Franchement, vous allez voir, j'ai un don pour ça. Regardez. Oh putain, ça marche plus. Super le marqueur. Hein, on appelle ça pas un marqueur si ça ne marche pas au bout de 5 minutes. Hein. Bon, déjà ça va donner ça quand je vais creuser. Il faut que je me dépêche juste parce que sinon ça va couper la caméra. Et c'est très chiant parce que voilà, par exemple là je veux faire une vidéo de ouf. Mais je peux pas parce que mon putain d'appareil photo, bah, il va couper à un mauvais moment. Ah là là, c'est fatigant tout ça. Oh, vilain. J'ai l'impression d'être à un stand où il faut que je fasse des citrouilles pour les gens. Mon dieu, après on va me dire que je suis folle, mais en même temps regardez avec qui je traîne. Elle commence à avoir un style de ouf là. Vous pouvez pas nier le contraire. Tu fais trop bader là. Ah! Après si je me rate là, vous allez dire ouais c'est pas toi qui as fait la citrouille d'à côté et tout. Bah pas celle-là, hein, mais celle-là. Mais franchement, si c'est moi. Mais sauf que j'ai mis longtemps et je peux pas mettre autant de temps à faire celle-là, tu comprends? Parce qu'en plus après il y a le montage. Je te passe ce que tu dis démon. Elle m'a tout seul le démon. Le démon. Oh non! Je sais pas. Bon, ça sera... Oh mon dieu. On va casser l'œil de mon citrouille. Bon, on va faire une bouche simple parce que c'est trop compliqué. Et puis, là, c'est pas ce que vous croyez, mais on va commencer par là. Allez. Allez, Camille. J'espère que ça tâche pas. Hein. Si ça tâche, je pète un peu. Je vous avoue que la bouche est le plus chiant. Ah! Allez, on y va. Je suis pas en galère là. Oh là là, et je sens que vraiment, je devais faire un truc stylé,
qui est pas forcément stylé, mais je sens que ça a quand même du charme ce que je suis en train de faire là. Ah, attends, ça se trouve le chapeau il sympa. Merde. Comment c'est? J'arrive pas à tous les sens. C'est pas vrai. Ah! Bah non, c'est pas ça, c'est que vraiment j'arrive pas à le mettre dans le trou. J'ai du mal à viser le trou là. Ah, ça y est! Bah non. Non, mais sérieusement, il se fout de ma gueule. En fait, c'est juste. Mais non, mais laissez-moi faire! Aïe! Putain! T'aurais pu me dire qu'on voyait mon bourrelet depuis le début. Ah, ça fait tomber le truc sur le pied! C'est ton chat! Arrête! Aïe! Non mais vas-y, force pas. Il y a des gens qui forcément ça marche. Moi je sais que ça va forcément marcher à un moment donné puisque... Bravo. Combien vous mettez pour ma citrouille? Ah bon, il est quand même stylé, genre. Ou alors, vous partez sur un bon chiffre avec l'albinos. Elle est plus originale que tienne. Bon bah c'est la fin de cette vidéo, j'espère que ça vous aura plu. N'hésitez pas de commenter entre le numéro... Pardon, excusez-moi. Numéro 1, numéro 2, numéro 3. Et je vous souhaite une très bonne journée, une très bonne soirée. C'était votre accord, regardez cette vidéo. Allez.